Kua puta te kōpae waiata hou a te uri o Te Whānau-a-Apanui, arā a Rob Ruha. I kōrero mai ia ki a mātou o Te Karere i te rā nei. Te ingoa i waiatatia ahau, ko Uia te ingoa. He mea i tango ake ahau i ngā kupu poropiti a te Toiroa. Poropitihia ia i te tau 1766 ki Te Māhia, te haramaitanga a te iwi, a tauiwi, a tētahi atua hou, a tētahi mana hou. He whakahuihuinga tērā i ōku waiata nō roto mai i ngā tau, wētahi o ngā waiata i titoa āhua 12 tau ki muri, wētahi he mea hou. Nā reira, ko Survivance tērā, ko Survivance anō hoki taku piringa tahi me taku pēne hou a te Witch Doctor. Ko ngā momo waiata, ngā taera waiata me kī, i wētahi, wērā atu o aku waiata, kōpae waiata, āhua reggae nei, te hanga, engari i tēnei wā, kua huri atu au ki te RnB, nō te mea e whakapakekengia te RnB i wēnei taringa, kia rarata ki tēnei mea te pūoro, nā reira kua piri atu au ki tērā, me wētahi āhua alternative nei, alternative rock nei, hei kawe i ngā kaupapa, hei kawe i ngā kōrero.